Hello friend, rong ni bagai ang dini ta kaisa katal video tui phapika naitong ni norok ani video na paithak jora tui skip khayawi ang dini norok no chini famous youtuber Miss Nilima Debormani ba saino phunuk nai gobangma borong no sainmani khona bin ba sai tongo honai tei ke bonno bonno gya khona bin ba saino phading ke sing tini o video ni bisingte nyale na bin ba saino Iko chalana jokai je tera nam kating khajak abono Nilimani ba sai norok bin ba saino nogoi bahai nangjaka please kisa comment khalai sadi Oh my god! Wow! Nilima toro lap se bele pa yang Nilima ba sani gana ma jogo ni mone soro sorong jakti pa nang sisi ni ba Nilima no pato gisi bika nang bo kom ya sala khe norok mada masang jabe khe bar ko ni no angke masang jama se masang jagi se masana se musung tong siu tong thok mani inke masai sima paigrani kisa Tini ni bagai video amsuk zaratai no norokani video no sajake ba like share te comment khlai di te subscribe khlanya ta pok di